Хрыстова любоў, і хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі. Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае Слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю, страхам Божым паходзяць яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага ўладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць, і Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, Яшчэ раз у пакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ раз у пакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У Валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, алілуя, алілуя. Угледзеўшы анёлаў на магіле Тваёй, вартаўнікі амярцвелі, і стоячы ля магілы Марыя шукала ўсячыстае Цела Тваё. Ты паланіў пекла, застаўшыся некрануты ім. Выйшаў сустрэч дзеву, даючы жыццё. Госпадзе, што ўваскрос з мёртвых, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Магутнаю рукою жыццядаўча Хрыстос Бог вывеў памерлых з цемры апраметнае і дараваў уваскрасенне роду людскому, бо Ён Збаўца, уваскрасенне, жыццё і Бог наш, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнем іх грэшнікаў, але як добрая спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Цябе, Госпадзе, клічу, Божа мой, не змаўчы. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мудрасць. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Слухайма ўважліва. Браты, Бог, які загадаў, няхай з цемры зазяе святло, засвяціў у нашых сэрцах, каб даць святло пазнання Божай славы ў абліччы Ісуса Хрыста. Мы маем скарб у гліняных начыннях, каб веліч моцы была Божая, а не паходзіла ад нас. Усяляк уціскаюць нас, але мы не прыгнечаныя. Мы ў разгубленасці, але не паддаёмся роспачы. Нас пераследуюць, але мы не пакінутыя. Знішчаюць нас, але мы не гінем. Заўсёды носім у целе кананне Ісуса, каб і жыццё Ісуса аб'явілася ў целе нашым. Бо мы, якія жывём, няспынна ідзём на смерць дзеля Ісуса, каб і жыццё Ісуса аб'явілася ў нашым смяротным целе. Так што смерць дзейнічае ў нас, а жыццё ў вас. Маючы той самы дух веры, як напісана: «Я паверыў, таму прамовіў», і мы верым, таму і кажам, ведаючы, што той, хто ўваскрасіў Госпада Ісуса, і нас уваскрасіць разам з Ісусам і паставіць перад сабою разам з вамі. Бо ўсё дзеля вас, каб памнажэнне ласкі ў многіх выклікала шчодрую падзяку дзеля Божай славы. Мір табе, чытанне. І твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Той, хто жыве пад апекай Усявышняга і ў цені Бога Нябеснага прабывае. Алілуя, алілуя, алілуя. Скажу Госпаду: Ты маё прыстанішча, мая абарона, Бог мой, і на Цябе спадзяюся. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час законнік нейкі прыйшоў да Ісуса, спакушаючы яго і кажучы: «Настаўнік, якая запаведзь найбольшая ў законе?» Ісус жа сказаў яму: «Узлюбі Госпада Бога твайго ўсім сэрцам тваім, і ўсёй душою тваёй, і ўсім разуменнем тваім. Гэта першая і найбольшая запаведзь, а другая падобная да яе: узлюбі бліжняга твайго, як самога сябе. На гэтых дзвюх запаведзях грунтуецца ўвесь закон і прарокі». Калі ж сабраліся фарысеі, запытаў іх Ісус: «Што вы думаеце пра Хрыста, чый ён сын?» Кажуць яму: «Давідаў». Кажа ім, як жа Давід па натхненню Духам Госпадам яго называе, калі кажа: «Сказаў Госпад Госпаду майму: сядзі праваруч мяне, пакуль пакладу ворагаў тваіх у падножжа ног тваіх». Дык вось, калі Давід называе яго Госпадам, як гэта ён сын яму? І ніхто не мог адказаць яму ні слова, і не смеў ужо ніхто з таго дня задаваць яму пытанні. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Слава навекі. Дарагія браты і сёстры, сябры, сённяшняе Евангелле прыгадвае нам самую вялікую запаведзь. І ў якім кантэксце гэтая запаведзь Ісусам была сфармулявана? А вось у якім. Спытаўся адзін законнік, спакушаючы яго, так расказвае нам евангеліст Мацвей. А гэта ўжо трэці раз у Евангелі паводле Мацвея Ісуса спакушаюць. Хочуць, каб ён паказаў, што ён не з'яўляецца кампетэнтным як духоўны настаўнік, як знаўца Святога Пісання. І для гэтай трэцяй спакусы выбіраюць вельмі такі складаную тэму, вельмі складаную тэму, а менавіта запаведзі. Так, нібы запаведзяў 10, якія атрымаў Майсей, якія былі запісаны на скрыжалях, але у пяцікніжжы Майсея знаходзім таксама шмат розных іншых прыпісаў, загадаў, прадпісанняў і гэтак далей. І ўсяго юдэі налічылі каля 613 розных прыказанняў, запаведзяў, якія дзелілі на больш важныя, на больш такія лагодныя, якія трэба абавязкова выконваць, якія не з'яўляліся абавязковымі, але пажаданымі. Такіх катэгорый было вельмі, вельмі шмат. І духоўныя настаўнікі любілі разважаць, якая запаведзь самая вялікая сярод іх. Але гэта няўдзячная справа, бо заўсёды можна было абгрунтаваць, што ты не маеш рацыю, ты памыляешся, бо гэтых запаведзяў было аж, як я ўжо сказаў, 613. І тут Ісуса можна было б увесці ў такую сітуацыю бясплённых спрэчак, доўгіх і бясплённых, калі б, канешне, Ісус адказаў так, як яны чакалі. Як чакалі гэтыя, якія яго спакушалі, фарысеі, законнікі. Але Ісус адказвае ім як той, хто мае ўладу. Ён не проста кажа, тая запаведзь ёсць важная або іншая. Ён робіць сінтэз, пэўны сінтэз Святога Пісання. Надае яму, гэтаму сінтэзу, новую інтэрпрэтацыю. З двух месцаў Старога Запавету ён робіць гэты, уласна, сінтэз, пра які я кажу. Менавіта запаведзь самая вядомая Шыма Ізраэль, слухай, Ізраэль, гэта першае: узлюбі Господа Бога твайго усім сэрцам тваім, і ўсёй душою тваёй, і ўсім разуменнем тваім. Гэта першая запаведзь, якую ён асобна выдзяляе, Господ. А другая запаведзь — гэта цытата з кнігі святарскай: Узлюбі бліжняга твайго, як самога сябе. І вось Господ робіць такі сінтэз і кажа, на гэтых дзвюх запаведзях грунтуецца ўвесь закон і прарокі. І Сапраўды, на гэта цяжка штосьці, скажем так, адказаць, супрацівіцца гэтаму навучанню. І сёння для нас гэтая запаведзь і гэтыя дзве запаведзі, запаведзі любові, як мы іх называем, яны вельмі актуальныя. Бо сапраўды яны не толькі тлумачаць і паглыбляюць той жа дэкалог, 10 запаведзяў Майсеевых, якія з'яўляюцца для нас такой аб'ектыўнай маральнай нормай. Але гэтыя дзве запаведзі любові даюць нам таксама пэўны духоўны план або мапу нашага духоўнага жыцця. Як гэта так, вы можаце запытаць мяне? А справа ў тым, што любоў да Бога і любоў да сябе і да іншых, яны вельмі моцна ўзаемазвязаныя. Што такое любіць Бога? Адкуль мы даведваемся пра Бога? Дзе мы сустракаем Бога? А Бога мы сустракаем у глыбіні нашага сэрца, асветленага святлом Святога Пісання, Евангелля. І ў глыбіню нашага сэрца, каб пабачыць Бога, трэба заглыбіцца. Гэта пэўны працэс інтраспекцыі, узірання ў самога сябе. Але, як я ўжо сказаў і падкрэсліваю яшчэ раз, гэта інтраспекцыя асветлена Святым Пісаннем. І вось там мы сустракаем Бога унутры сябе. Але пакуль мы зыходзім у глыбіню нашага сэрца, мы даведваемся шмат чаго і пра сябе. Таму гэтыя два працэсы пазнання сябе і пазнання Бога, яны ўзаемазвязаныя. І няма чаго дзівіцца гэтаму, бо Бог, пра што мы можам прачытаць у кнігі Быцця, стварыў чалавека на свой вобраз і падабенства. Таму мы, пазнаючы гэты вобраз, які з'яўляецца як пячатка, накладзены на нас, мы пазнаем таксама і Бога. А пазнаючы Бога, мы яшчэ больш пазнаем саміх сябе. Вось такая мапа, падарожная мапа па нашаму духоўнаму жыццю прапануецца сёння нам, нашым Госпадам, якая сфармулявана вельмі ясна і лаканічна ў гэтых двух запаведзях. Хай жа Госпад дае нам ласку пазнання гэтых галоўных запаведзей любові, пазнання ў сваім жыцці і выканання гэтых запаведзяў. Амін. Скажем все разом, о сей душе, все думки наши скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцов наших, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся. Змилуйся над нами, Боже, по воле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Яшчэ молимся за святого Отца нашего сусветного біскупа Францішка Папу Римского, достойного архипастора Леонарда Боголюбного владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе братов наших. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Яшчэ молимся Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь за ўрад належнай улады і ўвесь беларускі народ за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых, і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Мы, нягодныя слугі Твае, прыходзім да Тваёй спагадлівасці, Збавіцелю, Уладару і Госпадзе, дзякуючы са страхам і трапятаннем за ўсе дабрадзействы, якімі Ты нас шчодра абдарыў, і прыпаўшы, славім Цябе як Бога і пакорліва просім, вызваль нас ад бедаў, і, як заўсёды міласціва, споўні ўсе нашы жаданні, горача молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы, што ў тайны спугавоса, мы, што ў тайны споса, праслаўляем, праслаўляем. Пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам, сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належную ўладу, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладараў усіх, якога не бачна, не бачнага суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзеці, у мудрасці будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва. нас з нябыту да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў і не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаіць вялікі мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылы, шматвокі, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён, прыйшоўшы, споўніўшы споведзь дзеля нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Пейце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася: крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойная сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага. Францішка, Папу Рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркваў, супакой, цэласці, добрай славе, здароўі, доўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на сваёй святой нябеснай духоўнай ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, пасланую ўзамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вывільніцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мілы і бязгрэшны ў Госпада, просім. Дай нам, Госпадзе. Вернага спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Жыцця нашага, у супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, беззаконнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Прасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго, усё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі дару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табой, бо яны схілілі іх перад целам і крывёю перад Табой усемагутным Богам, і просім не дай прынесеныя тут жыццем корму раздай кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі і паветры, аздараві хворых, лекуй душы цела. Ласку міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, і Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым і грэшным і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадливым і грэшным і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадливым і грэшным і змілуйся нада мною. Будзьма. Уважлівыя святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Гасподзь, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Верую, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Верую таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і бажэственная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, а як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог і з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя. Што амывае нас, вось кроў, што ачышчае ад грэху, вось кроў, што аднаўляе нас, вось кроў. Благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Бог наш. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб напець славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя ўсячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты ёсць лячэнне наша, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваю боскую сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне, дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём. Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны Уладар, спадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў, законы для ўсяго ўстанавіў, кожнаму месца прызначыў, а род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі, зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашы правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых. Даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў, барані нас ад крыўды варожай, дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові, дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці, загаі нашы асабістыя народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні, і заўсёды Цябе благаслаўлялі, і пашлі беларускаму народу на ахвярных слугаў сваіх, якія праведным, сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаны шчырай святой любоўю, выхоўвалі табе на славу бацькаўшчыне, на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развіцца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работніка на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам і будзь нашай апякункай і заступніцай, і Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланства, і каб мы ўнеслі свой уклад у агульнае дабро тут на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу, Тройцы Адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і навеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святым айцом нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, прарока Захары, святых слаўных і родных апосталаў, настаўніка славянскіх Кірыла і Мятода, між святым айцом нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога, айцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, добры Чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. Хрысце будзе. Магутны Божа, Валадарцу светаў, вялікім сонцам і сэрц малых, над Беларусяй, ціхай і ветлай. Славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Йозафате, о, Йозафате, в літею короне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе, Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтае страшнае жыватворчае тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі, для асягнення валадарства Твайго. Каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых, і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўдна ажыдальны, невыказна радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пее славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы. І які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам, і свяці молім Цябе, і судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой, і судзі смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, уратуй усіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Дужы ж тых, што ад гэтай хваробы ў правай веры, надзеі і ўваскрасенні ўжо спачылі. Супакой з святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкай і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і з усесвятым, добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь.